ungakholwa xa ndithi kufuneka ndinyakathise ukucheba ndikhangela umuntu okwaziyo ukucheba kakuhle futhi ndiphinde ndizame into yobana ngaba ndidibanise ijim kanti ndizawuphinda ndondle nokondla. Zenzekile ngexesha elinye ntona azenzekanga ngaxeshanye ngeli hlobo ucinga ngalo uba nganye ntonayo zenzekile ke ngolu hlobo. Umbuzo umile ngeyiphi endala inkukhu neqanda. About to go off like a weapon, fuel to the top, gotta feel my vision. In my thoughts, obsession, I will not stop, no, never second guessing. I got a God, it is something to hate, but I never feel oppressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Tear it up like I'm Jason. I see the world like it's... Ndicenge ngomgrayo ukuba ke noko ndibhaqa amabini amaqanda. Ntonayo ke 2 times 30 noko kuzawuba bhetele 31. Kodwa umbuzo usamile. Yeyiphi endala inkukhu neqanda? Wena mntu usazisa ihoko. Thixo ngathi kubasiwe. Akuncedi kuqhayise ngobila kodwa uzusula. Ake nomaqandeni fika befuneka betyile. Xa izabe zityana izigala amanzi ukwenzela into yobana ngaba zingahambi nomoya. Qha ke into ebalulekileyo uba mna inja mayazi uba mayime phambi kuba ibizwe. Ibukele ukutya kubona then ndiyibize not bizenzele nje ukuthanda. Uqhawule kumtshato ngemhliziyo yeqhutha njengagodola inyama zenyamakazi. Akho nyama edry yome ukogqitha inyama yenyamakazi. Inhliziyo yeqhutha le. Umvubo nawo ndidibanise neplain yogurt. Kuyanyanzeleka xa usebenza nzima kangaka uba ufumane iprotein edry. Lo mfo ufumaneke entsunguzini yeGqeberha emdaka futhi. Into nayo hayi unzima kakhulu bekucebela ndifuna ungatsho ntaka. Hayi makhwekho. Ulandelelana kwazo bezenzekile ezo zinto andinanto ndithi ziyeyiphi enzeke uqala yeyiphi engenzekanga. I got time, I'm deadly. Never caught off guard, no, I'm always ready. I got a hand real steady. Look me in the eye and you'll see no hezzy. About to get real messy. I'll put you in a grave 6 feet like Kenny.